akan Tuhan Allah dan Putranya dan juga Roh Suci yang ada sejak mulanya, sekarang dan selamanya, yang abadi. Amin, amin. Shalom, salam kasih Tuhan, salam damai dan salam kasih buat kita semua. Puji syukur dengan berkat Tuhan kita bersama lagi pada waktu ini dalam mendengarkan firman Tuhan. Mari kita berdoa. Tuhan Allah Bapa di surga, berkatilah kami sehingga kami dapat mengerti firman ini dengan baik. Terima kasih dalam nama Yesus. Amin. Saudara-saudara, firman kali ini berjudul Ujian yang Amat Besar. Mei 26. Ayat untuk kita renungkan bersama-sama terdapat di dalam Daniel 3 ayat 28. Berkatalah Nabukadnezar, terpujilah Tuhannya Sadrak, Meshak, dan Abednego. Ia telah mengutus malaikatnya dan melepaskan hamba-hambanya yang telah menaruh percaya kepadanya dan melanggar titah raja, dan yang menyerahkan tubuh mereka karena mereka tidak mau memuja dan menyembah Tuhan manapun kecuali Tuhan mereka. Satu ayat yang begitu dapat membangun kepada iman kita. Biarlah kita dapat mengerti renungan hari ini dengan baik. Saya mendengar cerita Gabriel terus daripadanya. Dia mempunyai pengalaman secara langsung tentang tragedi pembunuhan kaum Rwanda. Dia ialah ahli minoriti yang diseksa, dan dalam banyak keadaan dia hampir mati. Peristiwa paling luar biasa adalah ketika dia berada di rumah dan mendengar bunyi bising peronda bersenjata yang sedang mencari sesiapa untuk dihapuskan. Ini adalah kisah yang ditulis oleh penulis buku renungan kita pada hari ini. Gabriel tahu bahwa melarikan diri adalah tidak berguna karena mereka akan segera menangkapnya. Jadi dia memutuskan untuk bersembunyi, walaupun pada hakikatnya penceroboh itu sangat mahir untuk mencari orang yang tersembunyi. Adakah dia tertangkap? Di akhirnya, tenggelam dalam payak kecil yang berhampiran dengan rumahnya, hanya mengkalkan sebagian mukanya di permukaan air di kawasan semak akuatik. Di sana dia menghabiskan kira-kira 24 jam dalam ketakutan, tetapi sentiasa berdoa kepada Tuhan. Dia menyerahkan segala-galanya kepada Tuhan agar dia dilindungi. Tuhan menyertai dia pada saat-saat yang mengerikan itu. Gabriel akan menggeletar ketakutan setiap kali dia mendengar bunyi bising atau pembunuh upahan itu kembali. Akhirnya dia melarikan diri dan mengatasi trauma. Walaupun dengan kesukaran yang besar, dia benar-benar menyerahkan dirinya kepada Tuhan selepas penderitaannya yang hebat. Saudara-saudara, bagaimanakah dengan renungan hari ini tentang kisah Daniel dan rekan-rekannya pula? Tuhan melindungi Gabriel dan Tuhan melindungi Daniel. Bagaimana dengan kita? Terdapat pelbagai ujian yang dihadapi oleh Daniel dan rekan-rekannya. Kesemua mereka pernah mengalami ancaman kematian. Mereka keluar sebagai pemenang dan dikuatkan dalam semua ujian. Salah satu ujian melibatkan 3 rekannya, tetapi tidak kepada Daniel. Bagaimana kepada sahabat Daniel ini? Pemuda-pemuda itu enggan sujud dan menyembah patung emas setinggi 60 hasta 30 meter yang diperintahkan Nebukadnezar, dibina untuk kemuliaan dirinya dan kerajaannya. Akibatnya raja melemparkan mereka dalam relau api yang menyala-nyala yang panas, sehingga membunuh mereka yang memegang pemuda-pemuda Yahudi itu. Kuasa Tuhan membuat Sadrak, Mesak, dan Abednego
bebas daripada hukuman tanpa cedera. Mereka menang dengan adanya Tuhan menyertai. Mujizat yang besar itu menyebabkan Nebukadnezar membuat perintah bahwa orang harus menyembah Tuhan Yahudi dan bukan Tuhan yang lain. Lihatlah saudara-saudara, bagaimana jika kalau kita setia dan memperlihatkan orang di luar sana kesetiaan kita itu kepada Yesus, maka orang yang melihat akan datang kepada Tuhan sendiri. Tuhan tidak memanggil kita semua untuk menghadapi ujian yang dahsyat seperti yang dialami oleh Gabriel atau budak-budak laki Yahudi, tetapi kita semua melalui berbagai jenis penderitaan. Berita baiknya ialah Tuhan lebih berkuasa daripada semua kesusahan bersama, dan Dia benar-benar setia apabila Dia berkata, "Aku sekali-kali tidak akan membiarkan engkau, dan aku sekali-kali tidak akan meninggalkan engkau." Ibrani 13 ayat 5. Bagaimana saudara-saudara dengan ayat ini? Apa kita percaya kepada Tuhan dengan iman yang besar? Marilah pada kali ini, ingatlah bahwa Tuhan ada menyertai kita dalam setiap pencobaan, penderitaan yang kita alami. Semoga firman ini menjadi kekuatan bagi kita. Mari berdoa. Tuhan, terima kasih ajaran-Mu, terima kasih peringatanmu bahwa Engkau sentiasa bersama dengan kami dalam keadaan apapun. Terima kasih Bapa, di dalam nama Yesus. Amin. Muliakan Tuhan Allah dan Putranya dan juga Roh Suci yang ada sejak mulanya, sekarang